White Bellbird Procnias albus adalah burung unik yang terkenal karena suara kicaunya yang luar biasa keras. Berikut beberapa fakta menarik tentang White Bellbird. Suara terkeras di dunia burung. White Bellbird memegang rekor sebagai burung dengan suara terkeras di dunia. Suara panggilannya mencapai tingkat kebisingan hingga 125 desibel, setara dengan suara mesin jet atau konser rock yang sangat keras. Habitat. Burung ini berasal dari kawasan hutan hujan tropis di Amerika Selatan, khususnya di Brasil, Guyana, dan Venezuela. Mereka biasanya hidup di hutan pegunungan yang lebat. Panggilan untuk menarik pasangan. Suara kencang ini digunakan oleh pejantan untuk menarik perhatian betina. Menariknya, pejantan seringkali memanggil betina dari jarak yang sangat dekat, meskipun suara tersebut berpotensi menyakiti pendengaran betina. Penampilan yang menarik. Pejantan memiliki bulu putih bersih dengan ciri khas berupa caruncel atau tonjolan berdaging.